give you a ride home? You drove? You gonna ride that to valet? Uh-huh. Funny. Nah, get on. You know, I came here in a Maybach. Yeah, and you're leaving on the Mongols. Unless you don't want to ruin that little cocktail dress of yours. What is that? It's Valentino. And don't try and play me. La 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 la